beberapa yang bisa kita aplikasikan di drum set untuk fill in menggunakan tangan kiri dari triplet atau dari syncopation. Hai, saya Gary Herb, salah satu instruktur drum di The Jazz Music School. Hari ini saya akan berbagi tentang fill in untuk tangan kiri di jazz drumming, khususnya swing. Jadi seperti ini, pada saat kita bermain swing, aksen di 2 sama 4, tangan kiri fill in-nya bisa menggunakan syncopation, syncopation yang seperti misalnya yang simple 1, 2, and 4, 1, 2, and 4, seperti ini. Cuma kita main pakai satu tangan untuk di tangan kiri. Karena swing itu adalah triplet fill, maka fill in-nya pun ini berubah menjadi triplet yang tadinya. Jadi misalnya seperti ini. Itu bisa kita mainkan di snare, di tom-tom, floor tom, ataupun di bass drum seperti ini. Fill in yang simple cuma ambil dari syncopation yang 1, 2, and 4. Jadi cuma kembali lagi, ini tidak perlu aksen karena yang penting swing fill-nya di 2 sama 4 harus terdengar jelas. Salah satu fill-in yang simple. Cuma kembali lagi, ada juga dari, karena swing adalah triplet fill, maka kita bisa menggunakan fill-in-nya, kita ambil dari triplet, misalnya contohnya triplet yang 1 triplet, 2 triplet, 3 triplet, 4 triplet. Jadi bisa misalnya bermain. Kita kasih rest atau istirahat di 1, 2, 3, 4. Jadi triplet, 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 triplet. Jadi yang tadinya 1 triplet, 2 triplet, kita ambil cuma triplet-tripletnya aja. Itu bisa di tom-tom. Dari triplet kita bisa kasih fill in pakai tangan kiri, cuma 1, 2, 3, 4 nya di rest atau di istirahat. Jadi triplet, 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 yang tadi 1 triplet, 2 triplet menjadi triplet. Atau bisa kita rubah juga dari 1 triplet, 2 triplet, 3 triplet, 4 triplet, selang-seling dari bass drum dengan snare yang tadinya 1 triplet, 2 triplet menjadi. Contohnya misalnya.
ada beberapa yang bisa kita aplikasikan di drum set untuk fill in menggunakan tangan kiri dari triplet atau dari syncopation. Bisa, itu bisa kita combine dalam, jadi tergantung dari creativity kita untuk aplikasikan di drum set. Beberapa contoh fill in menggunakan triplet dan syncopation. Selamat mencoba dan happy drumming.